itu diletakkan di atas dinding tengah rumah yang itu ada lubang supaya boleh menyinari ruang sebelah sini, menyinari ruang sebelah sini. Itu namanya lubang, itu namanya miskah. Mathalu nurihi, perumpamaan cahaya Allah Subhanahu wa taala, umpama miskah, lubang itu diletakkan di situ. Fiha misbah, di dalam lubang itu ada lampu, yakni cahaya. Al misbahu fi zujajah, itu cahaya lampu di di dalam kaca. Kalau lampu saja mungkin cahayanya akan itu api kalau menyala, kalau kena angin dia akan bergerak dan bayang dan tak sempurna itu cahaya. Tapi kalau diletakkan kaca itu dia terhalang daripada angin dan cahayanya akan kekal. Subhanallah, Allah memberikan perumpamaan daripada zaman dulu lagi berkenaan dengan hati. Kamishkatin fiha misbah, al-misbahu fi zujajah. Lampu itu fi zujajah, di dalam kaca. Az-zujajatu ka'annaha kaukabun durriyun. Zujajah, kaca yang menutupi lampu itu, ka'annaha, umpamanya kaukabun durriyun, yakni macam kaca yang berkilau. Dia kalau kena pantulan cahaya berkilau dan menerangi ruangan yang begitu luas menjadi terang dengan lampu atau api yang menyala bila mana ditutup dengan kaca yang berkilau. Az-zujajatu ka'annaha kaukabun durriyun. Ini perumpamaan, kata Al-Imam As-Suyuti ketika menafsirkan tentang ayat tersebut. Kata beliau mengatakan, ini perumpamaan hati orang yang beriman kepada Allah adalah bercahaya dengan cahaya ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Salah seorang yang mempunyai hati yang begitu terang, yang hatinya bercahaya, seorang bernama Harithah. Umurnya 17 tahun lebih kurang, mungkin sama dengan kita punya pelajar tahfiz. Umurnya 17 tahun. Satu hari didatangi atau terjumpa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Lalu ditanya oleh baginda Rasulullah, "Kaifa asbahta ya Harithah?" Bagaimana keadaan kamu pagi ini wahai Harithah? Katanya mengatakan, "Asbahtu mu'minan billah." Pagi ini saya berada dalam keadaan iman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Selalunya orang kalau tanya, bagaimana kamu pagi ini? Oke, boleh tahan, baik. Tapi jawaban Harithah waktu itu mengatakan asbahtu mu'minan billah. Jawabannya berbeza daripada orang biasa menjawab. Waktu itu dia berada dalam keadaan satu hal yang menyebabkan jawabannya itu tidak seperti kebiasaan orang ditanya oleh Nabi. Bagaimana keadaanmu pagi ini? Dia mengatakan asbahtu mu'minan billah. Kata baginda Rasulullah yang membaca rahasia di sebalik jawaban Harithah, kata baginda Rasulullah, setiap pengakuan itu ada tandanya. Apa tanda kamu itu beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Dia mengatakan asbahtu mu'minan billah. Apa tandanya? Gal ya Rasulullah, pagi ini saya ini melihat bahwasanya istawa indi, sama di hadapan saya batu dengan emas. Yani kalau letakkan di hadapan saya tak ada penilaian lebih satu kepada yang lain. Sama. Seakan-akan saya melihat arasy-Nya Allah nyata di hadapan saya. Allah, arasy-Nya Allah di mana? Dan sebesar mana arasy-Nya Allah Subhanahu wa ta'ala? Ini alam maya ini semua dibandingkan dengan arasy-Nya Allah umpama satu butir pasir di tengah-tengah padang pasir. Yani tak boleh kita nak bayangkan arasy-Nya Allah. Kata Harithah mengatakan, "Faka'anni anzuru ila arsyir rahmani bariza." Seakan-akan saya nampak kepada arasy-Nya Allah, nampak di hadapan mata saya.
Wa ra'aitu ahlal jannah fil jannah yatana'amun wa ahlan nar fil nar yakhrusun. Atau berteriak, seakan-akan saya melihat orang di surga berada di surga sedang menikmati, saya nampak orang di neraka berada dalam neraka sedang berteriak kesakitan. Itu neraka belum ada penghuni, itu surga belum ada penghuni, tapi dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala berdasarkan dengan hatinya yang tersinari dengan keyakinan yang mantap, dengan ketergantungan yang kuat kepada Allah, sehingga apa yang gaib menjadi syahadah. Bukan semua orang akan dapat seperti ini. Dari pengakuannya dikatakan oleh Sayyidina Harithah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata baginda Rasulullah, "Abdun nawwarallahu qalbahu arafta falzam." Ini hamba diberi sinar hatinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Engkau dah kenal Allah, lazimkan kamu dalam keadaan seperti ini. Diperintahkan untuk istiqamah, menjaga hatinya yang merupakan rumah Allah Subhanahu wa taala, yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala perkara yang gaib seakan-akan syahadah, perkara yang gaib seakan-akan nyata. Arusnya Allah yang gaib dinampak, penghuni surga, penghuni neraka walaupun belum ada penghuni dinampak, ianya bukan dinampak pada mata, tapi nampak kepada keyakinan. Bukankah Allah mengkisahkan dalam Al-Quran bagaimana orang di surga menikmati surganya? Bukankah mereka dikatakan dalam surga, Allah berfirman tentang orang berada dalam surga. Apa katanya? فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَهْ إِنِّي ظَنَنْتُ أَنِّي مُلَاقٍ حِسَابِيَهْ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ فِي جَنَّةٍ عَالِيَةٍ قُطُوفُهَا دَانِيَةٌ كُلُوا وَاشْرَبُوا هَنِيئًا بِمَا أَسْلَفْتُمْ فِي الْأَيَّامِ الْخَالِيَةِ. Orang yang berada dalam surga ini berada dalam bersandar, yakni di surga. Qutufuha daniyah, dahan pokok surga itu mendekat. Yani orang dalam surga kalau nakkan buah-buahan itu ada di atas, bukan dia kena ambil kayu untuk nak kasih jatuh itu buah-buahan. Dia duduk bersandar pun itu buah akan mendekat. Dipetik dan nak bangkit pun tak boleh. Dilayan 1.000.000%. Dahannya yang mendekat. Wa tayrin mimma yashtahun. Allah memberikan makanan kepada penghuni surga, burung. Apa saja yang diinginkan. Nampak burung terbang, dia teringin nak makan, ready, tak payah ada api dapur menyala. Terus dihidangkan, habis dimakan terbang balik itu burung. Gambaran yang Allah tunjukkan di dalam surga, orang-orang berada dalam surga dengan segala kenikmatannya, dikisahkan oleh Allah dalam Al-Quran bagi mereka yang mempunyai hati yang tersinari pemahaman akan firman Allah Subhanahu wa ta'ala, memahami ianya bukan hanya sekedar lafaz bacaan, tapi reality yang akan terjadi dapat dikesan bagi mereka menghayati akan firman-firman Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau itu surga, demikian juga dengan neraka. Bagaimana apinya, bagaimana panasnya, bagaimana adab di dalamnya. Maka kata baginda Rasulullah, Abdun nawwarallahu qalbahu wa arafta falzam. Ini hamba disinari hatinya dengan cahaya. Arafta, kamu sudah kenal, yakin, mantap, falzam. Lazimkan kamu dalam keadaan demikian. Ini adalah rahasia hati bila mana tersinari dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang gaib jadi syahadah. Kalau ini terjadi kepada seorang bernama Harithah, terjadi juga kepada guru Harithah. Siapa guru Harithah? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu hari beliau menjadi imam dalam salat. Ketika salat dan menjadi imam, tengah-tengah Nabi menjadi imam dan berdiri, Nabi berundur ke belakang. Semasa berada dalam keadaan sholat, sehingga badan Nabi menghampiri makmum yang pertama. Makmum pun dalam keadaan apa maksud? Adakah Nabi berundur? Maka mereka berundur juga ke belakang. Kemudian Nabi kembali kepada posisi semula. Mereka pun maju. Kemudian mereka para sahabat melihat baginda Rasulullah menggerakkan tangannya ke hadapan seperti ini. Dan Nabi mendekat ke hadapan, yakni bergerak daripada tempat
mihrab imamnya itu mendekat ke hadapan dan tangannya macam nak mengambil sesuatu. Selesai daripada salat, ditanya oleh para sahabat, apa yang berlaku ya Rasulullah? Kalau kata baginda Rasulullah, sebentar tadi dibuka